sedekat membuat rusuh. Menarilah. Sel. Jo. Yang itu. Kentang. Sel. Boy. Gue pengen suatu tuh. Sorry nih temen gue pengen toxic dulu di pesawat. Dia pengen jual perabot aja deh. Oke. Sorry ya, ini kalau di pesawat agak berisik. Ya. Chat all aja. Parabat. Capek do. Berhenti do, capek do. Mau sini aja nih. Goblok ada sendiri dikejamin. Sorry, tenang aja ya. Penganut jalur yang sama. Ntar gue granat. Lu berdua lagi pelukan, gue granat deh. Yo, selamat datang di tempat yang seret lutingan. Itu ada orang yang kena. Gara-gara jatuh dari pesawat. Oh iya. Tadi tuh notif di sebelah kiri. Jatuh dari pesawat langsung kena kan. Kayak gua waktu itu dong. Oh enggak, gua mah. Tapi berarti gua di cap. Berarti kelihatannya ini ya, biasa aja ya. Berarti kalau orang lihat biasa aja deh ya kelihatannya. Apa? Ya, itu kan cuman gitu doang, cuman jatuh doang. Kalau orang lihat. Kalian. Kalau saja mati nih. Ini yang main cuma berdua. Bro, ini ada granat nih, ada yang mau dilempar granat. Mana sih tuh yang rusuh? Oh itu. Mana sih? Di rumput. Di mana? Tenggoin. Biar gue lindas, gue dapat mobil. Itu. Yeah. Melunjak anjir ditembak tuh. What? Oh gitu, kalian semua lebih milih dia daripada gua. Oke, fine. Si Selo ngelek. Gua tau gak sih Selo kenapa ngelek? Dia tetheringan bagi-bagi adanya. Sel bagi-bagi rumah tuh, Sel. Lu kalau suruh mama gue gak bakalan dapet lutingan, takutnya gitu. Suruh mama lu. Apa ada yang penting dapat nafkah.
Oh, oh, mic gua masih all tadi coy. Alhamdulillah saya dapat helm second. Yo, tembak-tembak lah kalian semua. Biar gua ngelut. Gue selalu naik mobil dong, mampus. Ayo. Geser mobilnya mau gue ituin. Woi, di granat. Ini gua juga nih, gua. Wih, do. Langsung berasap dong. Hai, bye-bye. Tong, ikut nggak Tong? Kita tadi ke situ udah belum deh? Hah? Ke situ tanda gua. Kenapa? Belum. Tanda mana? Kuning Udah. Iya makanya sabar, kita nyari routingan dulu. Tadi kan kita ke situ. Kita kan tadi ke situ do, turun do. Emang iya? Iya. Yang gua ngelindes orang kan di sini tuh, lihat. Terus yang tanda biru udah belum? Oh, yang kuning belum. Tanda kuning belum itu. Weh. Kenapa miring-miring? Salah mencet. Lu naik mobil apa mau? Lupa bawa koyo aja. Ke kuning do. Bodoh lah. Udah tuh di sini udah kan? Tanda kuning belum. Oh dia mau ke biru. Udahlah gua. Mau ikuti hasrat kakaknya. Nih si Selo nih off mic langsung ngomong jojo biru. Ada emang dari awal juga off mic emang. Off mic kalau misalnya 5 menit kagak ngomong bisul ya pantatnya. Akhirnya gue mau DP. Tuh kan akhirnya ngomong kan. Harus adek kakak sama-sama harus disumpahin dulu biar ngomong. Nih, ada yang mau Uzi nggak? Pelurunya bisa diganti. Pelurunya bisa diganti air. Goblok. Uci ke rumah lu tuh Uci. Gue nggak tahu. Uci sepatu, uci baju. Ini ada moskop nih kali dua. Mana. Gue udah ngomong duluan. Gue duluan. Giveaway soalnya. Spam like dulu, spam like. IG lu aja nggak tahu gue spam like. Ini ayo, udah spam like belum? Cara spam like aja maka. Mana? Jangan lupa follow IG aku ya. Iya. IG lu apa anjir? Selo yang selalu sayang dia. Nah itu Oh iya di teman gua. Oh iya anjir si Mary anjir. Oh, parah deh lu. Prihatin gue namanya. Mary siapa sih? Mary Magdalena. Anjing. Parah. Woi anjir nih siapa yang bawa mobil gini? Gue mana tahu. Oh ngelut ini. Bego. Ini si Selo nih orang gampang tertrigger nih, gue tahu nih. Senggol bacok aja mama zaman kini, masa kini. Nama ya memang begini. Ada step. Jangan ada yang ambil buat gue, ngambil di tulang. Kan ampas.
Siapa yang ini? Adek lu bisulan tuh. Ada lu bisulan, ayo. Mampus lu. Si bego ditabrak dia. Waduh, Pak. Dok, gua tahu Mana? lu dendam sama gua, Dok. Tapi jangan gitu, Dok. Gak bakal mempan, Dok. Ayo cabut dong. Tinggalin aja yang lama. Bener tinggal dong itu. Pas bego ntar ngambek bego. AFK dia kalau ngambek. Langsung gua report. Liatin aja. Hijau ya. No, songong lu, mentang-mentang udah kayak lapang di tongol-tongolin senjatanya. Adek kakak sama aja, anjir. Nah, sekarang kita pikir gimana caranya nih mobil ini keluar. Ya, emang nyangkut. Nyangkut bego itu. Terus ada tes level 3, ada first aid kit, ada granat. Baik. Ada apa nih? Palm grip. Keguna. Oh, betapa ku Ada saat ini. ada supir handal. Butuh granat? Salah udah punya SIM mah beda pemikirannya. SIM bekas nembak juga lu. SIM second juga lu. Anjing second gimana caranya udah? Aku beli di Tokopedia lu. Dijual second SIM. Ayolah. Tar gua buang-buang senjata dulu. Lama lu soal starter. Ini yang berdua juga lagi ngapain lagi tonjok-tonjokan. Belum aja gua granat. Lu berhenti nggak? Geser tolong yang di kemudi tolong minggir. Oh gua ya? Masih aja masuk kan ini belum pernah kena friendly kill dari gua lu ya. Gua nggak tahu kalau gua barbar kayak gimana. Gak pandang bulu gua. Dok, lu mau kemana, Dok? What kind of Zona. berisik? Boy. Ya yuk, kita mabok dulu. Dia nanya siapa tuh? Aduh. Lurus aja, Dok. Percayalah kata hatimu. Ada supply di arah 15. Pacok sel. 55. Oh, kita jemput. Jemput, Dok. Ntar, Dok, berhenti di bawahnya. Gua taruh di atap. Jangan bego di sini. Bawa. Lo ambil tuh jalur rambu. Gua. Ada senjata yang berguna nggak dikit? Anjir, Naik, punya di gua dong. kagak disisain dong. Weh. Naik, gece. Nggak apa-apa. Ini nggak bisa kayak PUBG nggak? Ini mah harus dibawa. Bisa. Hop. Apaan? Hop. Pantekin dari sini kan? Enggak, gua bilang ini nggak bisa kayak PUBG bisa dibawa tuh supply cell kalau ditaruh di atap. Udah di loot cuy. Ih, mau minum. Nih. Sini. Nih. Mau enggak lu? Sini. Mau enggak lu? Tapi warnanya beda dikit. Ini tadi mana nih yang mau peluru hijau? Warna apa, Dok? Warna apa? Peluru hijau. Mana? Warna apa, Dok? Nih yang mau peluru hijau siapa nih? Gua nih ada nih. Dok, gua nanya lu peluru warna apa, Dok? Mana peluru hijau? Sini. Anjing gua mau nawarin lu tembak. Nih. Tapi bagi gua peluru coklat. Dikit aja. Bagi peluru coklat toh. Peluru coklat boro-boro aja. Oh, supply, Itu ada flare gun 330.
Sel. Lu tahu trik PUBG baru nggak? Tapi lu percaya sama gua, tolong, mau nggak? Apa? Sini. Naik pintu. Enggak. Yang Cancel. Lu diem aja. Gua nggak ada darah bodoh. Iya udah kalau misalnya lu mati ntar gak apa-apa. Lu percaya sama gua? Percayain aja sama sama gua nggak? Nih gua ada heal nih, ada medkit gua kalau mati. Ayo, mana sel granatnya sel? Dia gila. Hilang kan granatnya? Nah, nge-cheat lu. Enggak nge-cheat ya, Mak. Coba bagi gua granat satu sel. Bagi gua granat satu. Jangan di drop. Nih ya, lu percaya sama gua? Lu liatin. Nih. Gua juga di sini nih. Kok gitu sih? Yo, itu bug. Ayo, Granatnya biru gak? ayo, enggak. Habis, tapi enggak meledak. Angus. Caranya? Mau tahu apa banget? Kalau musuh meledak gak? Dok, jangan kasih tau, Dok. Aku bilang suruh dia ngaku dulu, Dok. Jangan ayo. Kayak tadi. Gua bego. Bongek bego. Enggak, caranya gini sel. Lu ngaku dulu. Muka lu kayak lipetan ketek. Woi, supply woi. Pegang sendok. Anjir lu dibentak gitu, Dok. Masa, Dok? Songong banget. Supply woi. Oh, supirnya gue ya? Enggak sel, caranya gampang. Yang pertama, Supply-nya di mana? Yang pertama lu high toss kan. Supply 65 lurus. Atau Lu high 65 60. lu high toss, lu lempar tuh. Tapi lu ingetin durasinya. Misalkan sudah detik kan. Nah, granat yang lu low toss. Di mana, Tong? Nah, terus lu cancel low tossnya tuh. Jadi yang granat yang pertama hilang. Nggak jelas. Tuh. Siap. Ih, belum. Udah cabut. Ih, kalian ini dia. Brondong. Anjing. Rambo lu bego, Jo. Ayo, tembak. Awas, BG. Masih ada yang hidup. Loko gua kenok. Mati semua. Lu kena gara-gara gua tabrak. Ih, anjing udah. Mana? Oh. Ada bocah mama. Hadapin dulu. Ada 2 tuh supply-nya. Gua ngidupin lu kagak dapet Iya, 220 ada jobnya tuh. 220 ada supply. Ayo. Cabut. Tolongin BG. Ngaku dulu. Jangan mau ngomongin saya enggak dapet apa-apa. Oh, bawa granat lu, Jo. Nih. Nih gua smoke nih. Adanya sendiri lo yang ngomong itu. Ya, terus lagi dapet apa, Cok? Tadi gua punya kar. Tolong dong, Del. Jangan bercanda lah. Di smoke mah mau, ya udahlah. Ada yang mau pakai tembok? Apa tembok? Mana tembok? Boy, buru boy. Ayo boy. Udah ada, bro, udah ada. Bentar. Naon eta? Tas naon? Tuh emo tuh. Ayo coy, udah coy. Oh. Alah, halut mulu. Lama anjay. Ayolah buru. Ya udah sih, gue juga udah ada informa. Mana lagi? Susah aja kalau emang main sama. Tadi Rembo udah diambil belum? Udah buru tong. Rifto, Gece naik tong. Gua tinggal nih. Tadi ada Rembo.
Ya udah bodo amat Lu lu. pakai enggak, BG. Gue gak make, gue make Groza sama UMP. Ya udah, gua juga nggak mau pakai. Tong. Si Selo ada nemu musuh Jadi mana dikit. karya? Kabur. Giliran berhasil aja. Puter, gue belum ngelut. Tapi Selo ada musuh dikit. Kabur. Giliran berhasil udah kenok. Gue belum ngelut. Anjir. Gak. Supaya depan, tadi supaya di atas belum diambil. Udah enggak usah. Berhasil dia kenok. Gue gak usah supai Lu mulu. tolongin gue dulu, gue pengen ngelut. Udah high ground aja ya. Udah kayak Berhenti high ground aja ya. High ground. Nggak usah. Eglonnya jangan di tanah lapang juga. Enggak di tengah lapang juga, Tong. Di school tadi ada yang ngeberdiri. Ini tengah tanah lapang. Ya lu mau sepi mah di rumah, diem. Sabar. Ih. Oh, Ah, itu. Ada Ada berapa? arah berapa, Dok? Di bawah, Dok. Mana sih? Do itu, Dok. Goblok. Sel itu, sel. Do. Ah, si Edo mah malah mundur bukannya maju. UMP tuh GG. Enak UMP. Kalau Mana lagi yang ditolongin? udah mati semua, telat. Iya, gimana gua? Apa salah gua? Lu kenapa nyalain gua? Ini kenapa semua kekeran gua ambilin coba? Maruk lu. Enggak ah. Gak ada temen gua pakai yang diem gitu. Tuh, suara lu. Mana sih orang itu? School ngomong. Lu nggak pakai ini. Sniper. Apaan? Enggak. Gak ada temen gua pakai. Di gua ada SKS tuh. Aku mau recet. Kali ini. Kan ambil nggak penting gitu kan, why gitu loh. Oh, kayaknya jangan auto load, salah sendiri. Capek hati Ini gua. ambil. Udah lu cabut lah. Itu tukar senjata lu. Sel, taruhan gak mau gua, Sel? Chicken dinner kan? Kenapa jangan Groza? Gitar pales juga. Tahu. Belum diganti tuh. Ganti BG pakai tali jemuran. Biasanya bulu ketek ya. Bulu ketek disambung. Extension bulu ketek. Wah, mati nih. Juga mereknya mahal. Joknya deep juga. Bulu ketek. Kalau ada lo apa? Merek apa punya ada? Punya adanya merek ini ya, Jadi gue lebih kelas lagi, Elixir. Wah. Nih gue Toblerone. Merek coklat. Ayo silakan pasang taruhan kalian. Gue chicken dinner enggak? Dok, gua taruhan lu bakal chicken dinner ya. Tapi lu kudu chicken dinner nanti hasilnya kita bagi dua. Iya, boleh. Sel, mau enggak, Sel? 1 juta mau enggak? Oh enggak. Ini Ini gua apa-apa, Sel. awas lu Gak apa-apa sih, ajakin aja taruhan nanti. Gue gak chickenin biar lu dapet 1 juta, nanti gue bagi gope. Goblok.
ngapain pakai WMP? Oh. Ya, jarak Lu dekat. nggak seneng? UMP, seneng, saya. UMP. Groza kan ya? Iya, Groza. Ngapain gitu dua-duanya? Dish. Snipernya nggak ada. Gue mah nggak tipe-tipe diem-diem gitu, saya beda Nggak kelas. biasa nge-scope ya? Dia nggak bisa ngeker orangnya. Si Edo tuh orangnya nggak bisa ngeker, itu aja. Iya. Ini ada orang depan. Oh, mati lu dibegal lu. Rame. Dibegal lu. Ya. Ya. Mati nih, bau-baunya mati nih. Malah barak batu matinya. Pakai ini dong, pakai nos. Gua mah tipenya nggak diem-diem orangnya. Nggak ngetem gitu. Kayak kucing nungguin anjir. Majuin, Dok. Nope. I better watch my six. Dok, tuh, ada orang, Dok. Belakang. Tadi di mobil berapa orang sih? Satu squad. Atau squad. Tadi mah kalau ada yang nyupirin gua nih, mati itu semua. Ya iya, makanya karena supir jagoan lo ada di sini Nggak bisa mati. sih supir juga, kalau gue yang nyupin mati. Tadi kayak harinya supirnya gua. Kan yang mati. Harinya supirnya Kan gua. yang mati. Aduh, Iya, gua ada. kita Gua ada Kita. smoke lagi. Kita. Oh, Yo, that's kalian a huge bitch. berperang lah kalian. Udah sampaiin tuh dari atas tuh. Sampai. Supply depan mata, Dok. Oh. Cai lahi langsung. posisi terancam. Mending lu cabut, Dok. Daripada Gue bingung deh, gue mau cabut mau kemana lagi? tuh. Situ. Rumah jamur. Rumah jamur gak jauh lah bos, lihat atau di map. Oh iya. Iya, nggak zona. Ya udah lu mending di bawah itu aja, di bawah jembatan renang. Enggak. Seriusan, Dok. Gak kelihatan. Bacot berisik. Berisik itu getar. Aish. Kata gua naik mobil aja lalu puter-puter. Diem. Iya, habis itu dikena headshot. Biar matinya rada konyol dikit ya. Recording gua jadi bagus nih. Aduh, salah. Masih low toss. Kalau musuh juga bisa nggak meledak. Iya lah. Itu buat nge-cancel kalau kepencet kan. Gue Nggak, nggak bisa misalkan gini. nge-cancel masalahnya. HP lu. Serius. Ganti Kalau HP. mau lempar granat. Misalkan lu, Enggak, gue nggak ngerti. misalkan oh, ada mobil. IG lu mana ntar gua share-in. Nggak misalkan gini sel, lu di luar rumah, di dalam rumah ada orang, nah lu pengen ngelempar kan, tapi gua lagi ngeras musuhnya, nah lu bisa cancel biar gua yang nggak kena damage granatnya gitu loh. Semangat. So imut lu, Tom. Pengen dia error. Posisi gua gini amat ya. Ya udah kata gua naik mobil. Kalau enggak lu berenang tuh di bawah ini nih. Di bawah jembatan. Gua tandain. Lu ngumpet aja di bawah jembatan. Masalahnya ada sniper bego di situ. Lu takut? Lu salah sendiri nggak mau pakai sniper. Lu takut? Bukan takut ya, enggak aci aja gitu loh. Lu keluar dari pasukan ini. Pasukan siap saji. Tuh. Tinggal nyampahin aja lu dari sini. Lu depan lu. Itu orang. Tuh di atas. Diam. Peran. Tuh di batu di bawah jembatan. Tuh lihat nggak arah 165. Enggak ding, sebelah 150. Dengar lu. Ambil gilinya, Dok. Kampret disampahin. Tuh depan lagi ada, depan lagi kan. Depan lu batu nah depan. Oh, diincer gua.
Tuh. Batu, Dok. Itu tuh depan lu, di batu. Yoi, mah bro, tinggalin. Masuk air. Sampai nggak ada Mana buat nggak ada cetok gini, ya. bego. Yang tadi, yang belakang. Maju. Laut, BG. Laut aja, masuk air aja. Lama dua, lama. Gua kolong bego turun aku. Dibilang. Nggak nurut sih. Nggak nurut sih sama gua. Kok sih? Nungguin anjir. Penasaran gue ini. Nah, lu kalah taruhan sama gua.